lamsoko otik rang TV channel night dongna rungno teliamura tuski eba sorot debroma parani khoroksa tiprasa Karnataka thuimani aku thuinani mungkha ojindal debroma bomasong tabuk khano mangkthai tubui manyako ekdom sugya family ni bagai bomasong tabuk kha ganang lukurokno subasur santong nai nedi omang pleno thangga ano sajo khaya ano salongna bagai angrang pucha kerei porini maya bigaran bagai ani busa college hama tamane hamaya boto khonang jagai baira thangga bo kam khaya no ko salongna hanai boro thangga mani ani busa na tabo kate hine je khanao haipana ani busa tamge thigya tamge jaka ang thai maya Boni dalo khobor iba haro ano ahine ani besana ang sawai ang no takuno omay ganang nang saja ban besana no betu na bang ang bigara boro rang kedai ang tubi maya ani besana ang makhnanya betu bo ang nemi to tabo o khadani maya gena o takuno buguro ani kisa saja khaya ani jatu babaji ani takuno ani saja khaya ani besani mukha nunai o khadani o takuno maya gena so hanu to o ama sa baba sa ano maya khaya ano saja khaya ani besani mukha nang nunai ani besa ano saja khaya na ano salong na hani bara thamate ang tabu mona ko de khabar na ghanao ang bigra borang ta khabar na hanai tam hanai mana Nana no sajo khage ba na ka nana no sajo khage no hanma ka nana no tume ma ka ba no khani bo sanu ngam no o ta khukso o ba sho o ta khukso o mun sho o ma sang ba ba sang nana no sajo khage ma ka an bo sanu ngam no no khadini bare bo kam khanin dango o ma kam khanin no sal gon don jo Yo suhay bigra bora ani besan bungkang no gyang tabo ang tabong nahalo maya o besano college bori na ni tamane khaka oiba ang mana salung maya ang mana porani maya bakado khana ge bothanga o mang porani ya ang no charo go nang kam khain thang baira o dama ka boni khona mane ang kade khobar se khana o ang tam ka bora nahan manai Otak gukso, abu gukso. Ane kisa sajo khai bade. Ane kisa udar khai ane sikya sajo khai de ane kisa maya khai. Angane bosan bunga no no bunu gya. Kahamna to ang tak sebe maya botang ka titoka. Sungtini kari ngai asai phaimani sungtini busani mukhang nainani phano buini subasu sanlai jau takhok jindal teproma thei thangnai ni bumu tini nok nukhung sugya ngai Poriri ui manya ngai tini khoksa khoknai phatar hasteo thangai tini rang ajioi tunani hinai thangmani tini bini ma baba song bini kthai tunani sinosi buini subaso ma sanlaikya tahuk jindal tini Karnataka hasteo tamokai thikya srai tawkhana purup manyako norokno purup man khangya ang riwai rinai aboni bagai tini sukjora o video asukno hambai